ndi ni iteka n'umunezero ndasubiye kugusuhuza nko hakaze mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri no mbonesha kure igushikiriza amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu cy'uburundi no mbeze imbebe z'igihugu cy'uburundi mu yandi makungu ndaguha ikaze Ndaguhaye imwiri we mwaramutse imwaramutse bivanye n'aho dukurikira uherereye kuri uyu munsi wa gatandatu igenekerezo rya mirongo ibiri nzeru bibiri na mirongo ibiri na kane ndetse utegerezwa ugufyonda sabone cyangwa isabusurayibe nawe utarabyonda ko hamwe ukabandanya urashekirwa n'amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya kurungika binyurenga kuri nombone shakure imwe rudendeye bigutohoreza hamwe ikabigushikiriza byose uko byakabaye kamwe ku kandi mu buryo butosoye kandi butomoye hatana kamwe kavuyemo ano makuru rero harabafatiye ku ngingo nkuru zikurikira mu ntara ya kirundo umugabo yikekwa ko ubusuma yaborejwe igufa n'imbonera kure umugabo yitwa jean paul w'imyaka ishika mirongo itatu yarahagaritswe mu nyuma araborezwa igufa ku munsi w'imana w'uban w'inzero bibiri na mirongo ibiri na kane no, abanywanyi b'umugambo uri ku butegetsi ku bw'abanyagihugu umuyobozi shingiro rya kavomo muri komune n'intara ya kirundo iri mu buraruko Burundi na wenyine yari ari muri uwo muhari utera ubwoba abanyagihugu akaba ari nawe yararongoye abo baboreje igufu uwo mugabo ayo makuru haremezwa n'ireresi yazungurutse ku mbuga nkoranyambaga ntirukuvuga ku munsi wa kane uheze uwayirungitse ataramenyekana yerekana ibihimba bya jean paul byakubiswe amahiri uwo yaborejwe igufa yikekwa kuba yaribye igitoro mu modoka yari ihagaze mu rugo byinshi kuri ino nkuru ni mukanya mu buryo bw'idonido ntuje kure nayo irugombo jeriko yabujije abarimyi kurima amatongo yo kumutumba miduha ribicishije kubafunda ibindi mu ishyirahamwe rijejwe gutunganya igiterwa cy'ipamba kojeriko rimaze iminsi rirarandura ibifungurwambumbarugo ku kugacimbira miduha ndetse no ku rukana ya kabiri muri komine rugombo mu ntara ya cibitoke iri mu buraruko bushyira uburengero bw'uburundi ku bw'amasoko yaho nyine kojeriko itegeka ko harimwa ipamba mu kibanza cy'ibifungurwa mbumbarugo ariko abarimnyi babona ko igiterwa cy'ipamba kitunguka byinshi kuri no nkuru na byo nyine ni mukanya mu buryo bwido ntuje kure nayo muyari karavugwa hanze y'imbebe z'igihugu Burundi ni uko igoma muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo hasubiye gushingwa amasaha ntarengwa ku bagendesha amapikipiki iyo ngingo ikaba iri kiriyamirizwa uburongo igisagara Goma mu mugwa mukuru w'intara ya kivu y'uburaruko mu buseruko bwa repubulika ya n'intwara rusange ya kongo yafashe ingingo y'uko atapikipiki ni imwe irekuriwe gutembera inyuma y'isaha cumi na zibiri z'umugoroba kuva ku wa cumi n'zero uyu mwaka abungu abunguruza abantu ku mapikipiki abagendesha amapikipiki yabo abakenera kwiyunguruza baziriha abanyagihugu n'amashirahamwe adakiranira ivyicaro vya politike bariyamiriza iyo ngingo aho bavuga ko itabereye kandi yafashwe batagishijwe inama basaba uwurongoye gisagara kwisubira ko kuri iyo ngingo yafashe mugabo uwo murongozi akaba avuga ko yafashwe ku mvo z'umutekano ni saha gusa ayo hamwe n'ayandi ni mukanyi mu buryo ntuje kure icyo utegerezwa gusa ni sabone cyangwa se abushwayibu nawe utarafyonda ko hamuka abandanyirashyikirwa n'ano makuru umwanya ku mwanya kandi ku gihe kamwe ku kandi kandi mu buryo butosoye kandi butomoye ntanguye ano makuru ku buryo burambuye ntunyemerere nyatangurire kuri ino nk'urivuga ko mu ntara ya kirundo umugabo yikekwa ubusuma yaborejwe igufa n'imbonerakure umugabo yitwa Paul w'imyaka ishika mirongo itatu yarahagaritswe mu nyuma araborezwa igufa ku munsi w'imana w'ubandwinzero bibiri na mirongo ibiri na kane kure ni no, ukuvuga abanywanyi b'umugamba uri ku butegetsi kubwa abanyagihugu umuyobozi shingiro rya kavomo muri komine n'intara ya kirundo iri mu buraruko bw'uburundi nawe nyene hari muri uwo muhari utera ubwoba mu banyagihugu akaba ari nawe yararongoye abo baboreje igufa uwo mugabo ayo makuru haremezwa n'ireresi yazungurutse ku mbuga nkoraniro kuva ku munsi wa kane uheze wayirungitse ataramenyekana akaba yerekana ibihimba bya jean paul byakubiswe amahiri uwo yaborejwe igufa yikekwa kuba yibye igitoro mu modoka yari ihagaze mu rugo Emery ndikumana umuyobozi w’ishure shingiro rya kavomo aradomwa ko urutoki na bamwe mu banyagihugu bikavomo ko ariwe yari arongoye abo baboreje igufa jean paul ni uwo muyobozi shingiro rya kavomo ndetse na rurema umudandaza akaba kandi n’imbonera kure bamuhagarikiye ku mugwa mukuru w'intara ya kirundo baramujanye iwe baca basangayo umuringoti ukozwe mu ishanda abaciye bamwikeka ko yoba awukoresha mu kuvoma ibitoro byo mu bwoko bwa esanse mu mamodoka abahagaritswe mu ngo z'abantu mu ijoro byiganwa n'umwe mu babonye ifatwa ry'uwo muntu ku ka masoko nyine jean paul yaciye ajanwa kwa emerindi ku manana ahari hibwe ikarato zibiri z'ibinyobwa hari haheze imi hari haheze indwi zibiri bamudubitse muri esanse imbere yo kumuburiza igufa baranagomvye kumuca ibihimba vy'irondoka niko vyiganwa nabo mu muryango wuwo yaborejwe igufa ireresi yashizwe ku mbuga kuva ku munsi wa kane iremeza ivyabaye mu gice cya mbere c'iyo reresi jean paul harahakana ivyo yagirizwa kavuga ko haheze imyaka myinshi yarahevye ubusuma agasaba kurekurwa abo bagabo ariko baciye batangura kumubohereza igufa ku bw'isoko mu gipolisi uwo mugabo yaciye ajanwa mu gasho ka gashokaparake ya kirundo uwo munsi nyine nubwo yari indembe jean paul yamaze iminsi ine mu gashokaparake imbere yo kurekurwa kugira ngo aje kwivuza umushyikiriza amanza wa repubulika mu kirundo inyuma yo kubona iyo reyesi yaciye atanga itegeko ryo guhagarika emerindi ku mana. kuva ku munsi wa gatanu akaba apfungiwe mu gasho ka parake ariko arabazwa jean paul yari yavuze amazina y'imboneragure nyinshi zari zamuhohoteye ari kemeri ni we we ari kemeri ni wenyine yahagaritswe umwe mu bajejwe intwaro ku rwego rwo hasi hafise uruhara mu busuma rwo mu ijoro abanyagihugu bikavoma bakaba bavuga ko eliasi nkuru nziza umukuru wa karitya ya nyange bushaza akaba n'umunywanyi w'umuhari w'urwaruka rw'umugambi wa senta yoba na yobana wenyine afise uruhara mu busuma bwo mu ijoro turazi ko ubwiwe yararongoye umurwi w'abasuma n'inyuma y'aho yatorwa ngo abe umukuru karitiye. mbere n'uwo yikekwa ko ari umusuma yari yasabye ko bahamagara uwajejwe intwaro kugira ngo ashinge n'aho ko hataciba kuko akaba ariko byamenyeshejwe n'umwe mu bakozi ba leta bo muri iyo karityiye yanasabye ko yabogozwa mu mabanga dusaba ko yobogozwa akanahagarikwa hatari uko uk'ubusuma bwo mu ijoro buzohokwama bwibonekeza nayo mu yandi makuru kandi ni uko kogeriko yabujije abari mu amatongo yo ku mutumba mpiduha ribicishije ku bafundi b'indimo ishirahamwe rijejwe gutunganya igiterwa c'ipamba kojeriko rimaze iminsi rirarandura ibifungurwa ibifunguurwambumbarugo ku gacimbiram iduha ndetse no kumutumbarukana ya kabiri muri komine rugombo mu ntara ya cibitoke iri mu buraruko bushira uburengero bw'uburundi kubw'amasoko y'aho nyene kojeriko itegeka ko harimwo ipama mu kibanza c'ibifungurwa c'ibifungurwambumbarugo ariko abarimyi babona ko igiterwa c'ipamba kitunguka abaremye bategetswe kuva muri ibyo bice no kureka harimwe ipama ikibabaje gusumba nk'uko vyiganwa n'umugabo w'imyaka irenga mirongo umunani twasanzeho abafundi bindi mu biryoshye hamwe riraba icyo giterwa cy'ipama bamaze irenga barandura bararandura imirima y'ibigori kojeriko idutegeka kurima ipamba iyo sosiyete hiduhemba hinica ntikize twahise mwo kurima ibiterwa mbumbarugogo bitanga umusaruro kuko akaba ariko bamwe mu barimyi bo ku gacimbira imiduha bagaragaza umubabaro kojeriko iri ko iraka amatongo abarimyi batemera kurima ipamba akenshi haraba ibyitwazo bakavuga ko nk’amatongo ari ku nkengera ya rusizi ku rurimi rwa repubulika ya demokarasi ya kongara ya leta ariko si byo uko akaba ariko bivugwa uko akaba ariko bivuganwa agashavu n'umurimyi w'ipamba wo muri ako karere aho amenyesha ko iyo yombo itagira ishingiro tumubajije icyo kibazo uwurongoye koje reka umuco ibitoki yabanje kwirinda kugira icyo abivuze ko mu nyuma matiyu bidahana mu nyuma matiyu bidahana yasiguye ko atazi ibiri ko biraba aho atomora akagiye kugira amatohoza ku rubuga musitaniri wa Komini rugomba we ahamagarira abarimyi kumutura ico kibazo kugira ngo bigire hamwe umuti urama nayo mwihariko aravugwa hanze imbibe z'igihugu cy'uburundi ni uko igoma muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo hasubireye gushingwa amasaha arengwa kubagendesha bagendesha iyo ngingo ariko hikaba irikiriyamirizwa. uburongo igisagara Goma mu Mukuru w'intara ya Kivu yuburaruko mu buseruko bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yafashe ingingo y'uko atapikipiki ni imwe irekuriwe gutembera inyuma y'isaha cumi na zibi z'umugoroba hakuva ku wa cumi n'zero uyu mwaka abunguruza abantu ku mapikipiki abagendesha amapikipiki yabo abakenera kwiyunguruza baziriha abanyagihugu n'amashyirahamwe adakiranira ibyicaro bya politike bari bariyamiriza iyo ngingo bavuga ko hitabereye kandi yafashwe batagishijwe inama basaba uburongo igisagara kwisubira ko kuri iyo ngingo yafashe mugabo uwo murongozi akaba avuga ko yafashwe ku mvo z'umutekano iyo ngingo yiyamirijwe yamenyeshejwe mu bimenyesha amakuru n'uburongo ca Goma. yagiye mu ngiro kuwa cumi nzeru kubera imvu z'umutekano nta pikipiki nimwe irekuriwe kuba iri mu ibarabara inyuma y'isaha cumi na zibiri z'umugoroba gushika hafashwe iyindi ngingo ivyo ni ivyamenyeshejwe n'uburongoye igisagara cya goma asigura ko kubera ububisha bwinshi bukorwa n'abagendesha amapikipiki mu ijoro harabaye ubusuma kunyuruza abantu ubugizi bwa nabi kwibisha inkoho muri aya mezi dutegerezwa gufata ingingo zikaze kugira ngo dukingire abanyagihugu bacu umutekano wabo ucungerwe ivyo ni n'umukuru w'igisagara ca goma yemeza ko amapikipiki ariyo, ariyo abagizi ba nabi bakoresha mu kwiyunguruza biriyamirizwa iyo ngingo yariyamirijwe na benshi uhereye ku bagendesha amapikipiki abayatunze abanyagihugu bayiyunguruza ko amashyirahamwe adakiranira ibyiciro bya politiki yaho aho bavuga ko hari ingingo y'agahotoro ipikipiki nicyo gikoresho cyo kwiyunguruza gikuru kiri ngaha igoma tuyifashe tuyifashe dushika n'ingoga muhira umuntu iyo yarushe yiriwe ku kazi ibyo ni ibivugwa n'abanyagihugu abaca amafaranga bunguruza abantu ku mapikipiki bo bavuga ko ari uruhombo runini kuko ku mugoroba ariho baronka abakiriya benshi kandi bariha neza Amashiramwe hadakiranira byiciro vya politiki amenyesha ko iyo ngingo y'agahotoro ihungabanya uburenganzira bwo kwiyunguruza umukuru w'igisagara foste kapende kamanda yamenyesheje ko bagiye gukomeza ibijanye n'imiduga yunguruza benshi nka bus ndetse na tagisi kugira ngo bisubirire iyo ngingo yafatiwe amapikipiki ingingo zikaze kugira ngo iyo ngingo ije mu ngero igipolisi cyahamagariwe gukizura kuva saha cumi na zibiri z'umugoroba ababona ko barenganijwe bategekanya kugira imyirirekano yiyamiriza iyo ngingo aha ni ukumenya ko ibyo biri mu ntumbero y'umugambi wagutse wo kugarukana umutekano mu gisagara ca Goma. uburongozi bw'igisagara butegekanye gufata izindi ngingo kugira ngo umutekano ugaruke mu gisagara ca goma nk'uko tubikesha amakuru ava mu burongozi bw'igisagara ngaha akaba ari naho nsoreshe ano makuru ntari naguteguriye ariko avugwa hirya no mu gihugu Burundi no hakurya y'imbebe z'igihugu cacu mu yandi makungu tutegerezwa gusa ni ukumanuka munsi yino videwo hamwe ugafyona imbere y'ijambo isange TV haraba handitse ijambo sabo ne cyangwa se abusurayibi ko hamwe udushyikirije intererano yawe yo kujya turakuronsa amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushyikiriza bivugwa hirya no hino mu gihugu cy'u burundi no hakurya y'imbebe z'igihugu cy'u burundi mu yandi makungu ndakwipfurije kubandanya uraruranirwa no kugira umunsi mwiza mu by'uriko urarangura ugire n'ibihe byiza